Tere enne lõunat. Räägin siis tõepoolest keelemudelite arendamisest ja rakendamisest ja kuidas need seonduvad regulatsioonidega, sest mida võimekamaks need süsteemid muutuvad, seda rohkem kerkib esile igasuguseid küsimusi, millel ei ole üheseid vastuseid. Et näiteks, milliseid andmeid võib selliste süsteemide arendamiseks kasutada, millistel tingimustel võib vestlusrobotit näiteks kasutada tervishoius või näiteks vaimse tervise valdkonnas, milliseid uusi andmeid need süsteemid ise loovad, milleks neid saab kasutada. Et need on kõik sellised küsimused, mis ühel või teisel viisil puudutavad regulatsioone ja asi ei ole selles, et regulatsioonid puuduksid. Et pigem on probleem selles, et olemasolevad regulatsioonid on loodud selliste olukordade jaoks, mida generatiivse tehisintellekti ja keelemudelite tulekuga ei ole osatud mõistetavatel põhjustel ette näha. Ja seega ma olen kuulnud ka, on õnnestunud kuulda pealt mingisuguseid arutelusid selle kohta, et kuidas neid olemasolevaid regulatsioone süsteemidele rakendada ja kas need on üldse piisavad ja juristide vahelised vaidlused näitavad üsna hästi, et paljudes küsimustes ei ole veel kujunenud ühtset arusaama. Ja samal ajal tehnoloogia areneb edasi. Ei huvita, et regulatsioonid pole selged ja tõenäoliselt tuleb siis lähiaastatel näha nii olemasolevate tõlgenduste täpsustumist, aga võib-olla ka täitsa uusi regulatiivseid lahendusi. Ja kust tuleb see minu huvi nende küsimuste vastu? See tuleneb kahe sellise väga erineva valdkonna kokkupuutest tegelikult, et ühest küljest ma olen arvutiteadlane, ma olen keeletehnoloog, viimased 2 aastat ma olen tegelenud ka suurte keelemudelite arendamisega, mitte nüüd mingil tohutul maailmamastaabil siin, aga ütleme, et meil on selline Eesti mõistes küllaltki suur keelemudelite arendamise projekt, mille ambitsioon võib-olla ka Eesti mõistes on piisavalt suur, et luua parim eestikeelne avatud keelemudel. Ja teisest küljest ma olen ka praktiseeriv psühholoog ja ma teen ka interdistsiplinaarset teadustööd tehisintellekti ja psühholoogia ristumispunktides. Ja tänases ettekandes ma tahaksingi käsitleda neid küsimusi 3 vaatenurgast. Et kõigepealt rääkida sellest, kuidas keelemudelite areng on muutnud andmete väärtust ja milliseid küsimusi see on kaasa toonud autoriõiguse, andmekaeve, andmete kasutamise kohta. Seejärel ma räägin natuke sellest, et kuidas keelemudelite rakendamine näiteks vaimse tervise valdkonnas seostub või põrkub olemasolevate regulatiivsete raamistikega. Ja lõpuks ma tahaksin pakkuda ühe mõtte selle kohta, et kas need andmed, mis keelemudelite privaatsest kasutusest tekivad, võib-olla on mingi täitsa uut tüüpi andmestik ja milliseid küsimusi see siis võiks tõstatada andmekaitse ja regulatsioonide vaates. Aga kõigepealt ma tahaksin rääkida sellest, et millist rolli andmed keelemudelite arendamise puhul mängivad ja miks need on muutunud nii oluliseks. Ja selleks ma pean kõigepealt natukene minema sellise masinõppe põhimõtete juurde, sest et enamik viimaste aastakümnete tehisintellekti arendust baseerub masinõppel. Ja masinõppe põhiidee seisneb selles, et märgendatud andmete abil õpetatakse mudelile mingeid seoseid või mingit funktsiooni siis sisendite ja väljundite vahel. Ja see seos tavaliselt ei ole esitatav analüütiliselt mingi valemina, vaid see seos siis või funktsioon talletubki treenimise käigus siis sellesse mudelisse endasse, mudeli kaaludesse. Ja kui mudel on treenitud, siis saab seda rakendada uutele andmetele ja mudel oskab nende põhjal ennustada uusi väljundeid. Ja näiteks võib mudelil näidata pilte, mis on näiteks märgendatud kassideks või koerteks ja siis õpetada neid eristama ja siis meil on selline mudel, mis oskab kassi ja koer eristada või siis võib ette anda e-kirju ja õpetada otsustama, et kas tegemist on rämpspostiga või mitte.
Ja kuigi seal on niisugune algoritmika keerukus võib-olla ka, aga see pudelikael seal ei ole mitte need algoritmid, vaid andmed siiski, et täpsemalt märgendatud andmed. Et selleks, et me saaksime õpetada mudelit eristama näiteks rämpsposti tavalisest e-kirjast, meil peab olema piisavalt näiteid mõlemast. Ja see tähendab, et keegi peab need andmed läbi vaatama, võtma ette kõik mingisuguse hulga e-kirju ja käsitsi märgendama, et mis on rämpspost ja mis ei ole. Ja selliste andmestike loomine on siis ilmselgelt üsna kallis ja aeganõudev protsess. Nüüd suurte keelemudelite puhul on see olukord mõnevõrra teistsugune. Et esiteks ei treenita neid enam lahendama mingit ühte konkreetset ülesannet, et sama mudel võib täita hiljem väga erinevaid ülesandeid. Ja see tuleneb sellest, et keelemudelite treenimine põhineb ise juhendatud õppimisel. Neid mudelid treenitakse väga suurtel tekstimahtudel, me räägime siin triljonitest sõnadest, ja need tekstimahud ei ole mitte kellegi poolt kuidagi spetsiifiliselt märgendatud, sellepärast et see tekst juba ise sisaldab treenimiseks vajalikku infot. Et näiteks kui mudel näeb lause algust, et Tallinn on Eesti, siis see sõna pealinn, mis sinna järgneb, et see ongi see märgend, mida mudel peab õppima ennustama. Ja sellisel viisil näiteks kas või ühest üsna lühikesest lausest me saame 4 märgendatud treeninginstantsi, mis on siis sobivad ise juhendatud õppimiseks. Ja see ise juhendatud õppimise paradigma siis tõesti võimaldab treenida mudeleid väga suurtel tekstimahtudel, aga sellel ideel on siis ka väga oluline tagajärg. Et kui varem olid väärtuslikud või kõige väärtuslikumad just sellised spetsiaalselt loodud märgendatud andmestikud, siis nüüd muutus väärtuslikuks praktiliselt kogu olemasolev tekst. Et raamatud, ajalehed, veebilehed, foorumid, arhiivid ja nii edasi, et see kõik on selline potentsiaalne treeningmaterjal keelemudelile. Ja kui mudel näeb treenimise käigus väga suuri tekstimahte, siis selle käigus ta õpibki ära grammatikat, sõnavara, stiile, faktiteadmisi, kultuurilisi teadmisi, erinevaid keeles peituvaid mustreid, seoseid, järeldamist ja kõike muud, ilma et neid oleks kuidagi märgendatud andmetena ette antud. Ja see tähendab, et need tekstid ongi see allikas, millest keelemudel kõik oma teadmised ja keeleoskuse omandab. No ja kui tekst on selline keelemudelite peamine tooraine, siis tekib loomulik küsimus, et milliseid tekste siis tohib mudelite treenimiseks kasutada. Ja Euroopas jõuab see küsimus üsna kiiresti 2 peamise regulatiivse valdkonnani, mis on siis autoriõigused ja isikuandmete kaitse. Ja autoriõiguste vaates on küsimus selles, et millistel tingimustel võib kasutada autoriõigusega kaitstud teoseid. Ja kui hakata vaatama, siis võib-olla enamus teoseid on mingisuguste autoriõigustega kaitstud, sest et keegi on need kirjutanud. Ja isikuandmete kaitse vaates tekib küsimus siis, kui tekstid sisaldavad inimeste kohta käivat infot ja selgub, et ka väga paljud tekstid sisaldavad inimeste kohta käivat infot. Ja kui veel autoriõigusest natuke rääkida, et autoriõiguse üldine loogika on hästi lihtne, et kui teos on autoriõigusega kaitstud, siis selle kasutamiseks peab üldjuhul olema õiguslik alus ja näiteks selleks õiguslikuks aluseks võiks olla see, et autor andis loa. Nüüd, kui mõelda keelemudelite kontekstis, kui me hakkame igalt autorilt eraldi luba küsima, et siis see ei ole väga praktiline. Ja samas sisaldab see autoriõiguse seadus ka erandeid, et keelemudelite kontekstis on neist kõige olulisem teksti- ja andmekaeve erand,
mis võimaldab siis teatud tingimusel kasutada kaitstud teoseid teadustöö eesmärkidel ilma autoritelt eraldi luba küsimata. Ja selle erandi mõte on siis võimaldada teadust olukordades, kus kõigi õiguste omanikega kokkuleppele jõudmine oleks praktiliselt võimatu. Ja ja teine osa siis puudutab isikuandmeid, et kui treeningandmetes sisaldub inimeste kohta käivat infot, siis tuleb arvestada isikuandmete kaitsenõudega ja kui me näiteks mõtleme ajalehe või ajakirja tekstide peale, siis seal tegelikult on päris tihti juttu erinevatest inimestest, kellest osad on siis rohkem või vähem avaliku elu tegelased ja seal kuskil on mingisugune hägune piir, et kus siis algavad ja lõpevad isikuandmed, et see ei ole üldse nii selge, aga siin on ka üldine põhimõte on siis see, et isikuandmete töötlemiseks peab olema õiguslik alus ning inimeste privaatsust tuleb kaitsta. Ja näiteks võib mõelda, et üks lihtne lahendus oleks, et lihtsalt eemaldame siis andmetest kõik näiteks isikute nimed, muud tuvastatavad üksused, aga siis me peaksime eemaldama ka sellised nimed nagu Lennart Meri, Alar Karis ja nii edasi, et ja kõik sellised avaliku elu tegelaste kohta käivad andmed. Ja kui meil on eesmärk, et mudel õpiks midagi ka selle kohta, et mis siin kultuuriruumis toimub, et siis selline puhastamine muudab need andmed võib-olla oluliselt vähem väärtuslikuks ja mõnes mõttes võib-olla suisa kasutuks. Ja ma tahaksin nüüd veel välja tuua mõned sellised pingekohad. Et esiteks see teadustöö ja praktiline kasutus, et selle andmekaeve erandi alusel me põhimõtteliselt saame kasutada kaitstud teoseid teadusuuringutes ka ilma autorit eraldi luba küsimata. Et selle erandi mõte ongi see, et me ei pea küsima luba, aga kui näiteks teadlane kasutab andmekaeve erandit ja treenib selle alusel keelemudeli, siis milline on selle protsessi tulemus õiguslikus mõttes? Et kas see treenitud mudel on lihtsalt teadustöö tulemus või see sisaldab mingil viisil ka neid seoseid, mille pealt see mudel treeniti? Sest et see on hästi oluline, et neid teoseid ei tohi taas esitada. Ja siis, kui see mudel on treenitud, et kas need teosed on selles mudelis taas esitatavad või ei ole. Ja siis on küsimus, et kas siis selline mudel võib olla avalikult kättesaadav, kas see võib olla avatud litsentsiga, kas seda võiks kasutada mõni asutus, ettevõte. Et ühe võimaliku vaate järgi siis ei lõpe nende teoste kasutamine tingimata mudeli treenimisega, et kui mudel on treenitud autoriõigusega kaitstud teoste peal, siis võib küsida, et äkki nende teoste kasutamine siis jätkub mingil kujul ka siis, kui mudel tehakse teistele kättesaadavaks või seda kasutatakse kommertseesmärkidel. Ja teisest küljest me ei saa kuidagi öelda, et see keelemudel tavapärases mõttes neid teoseid kuidagi sisaldaks, sellepärast et mudelis ei ole teksti mitte mingil kujul, et seal on ainult terve suur hulk neid parameetreid, arvulisi parameetreid, et sealt ei ole võimalik neid algseid raamatuid või artikleid lihtsalt niisama välja lugeda ja teisest küljest jällegi ei ole võimalik anda garantiid, et mingites tingimustes ei oleks sealt võimalik sellest mudelist taastoota mõnda
treeningandmetes sisaldunud tekstilõiku, et mingi kõige markantsemad näited on sellised, et mingitest mudelistest on peaaegu terve Harry Potteri mingid raamatud välja genereeritud. No võiks ju mõelda, et äkki seda probleemi saaks lahendada, et võtame raamatud, tükeldame väikesteks lõikudeks, segame kõik omavahel läbi, et siis päris kindlasti ei ole võimalik algset teost taastada. Aga siis meil tekib tehniline probleem, et keelemudelite jaoks just selline pikemate tekstide struktuur on hästi oluline, et me kõik tahame kasutada, et keelemudelid suudaksid kasutada pikka konteksti. Ja kuigi siis selline lähemine võib seda teoste reprodutseerimise riski vähendada, aga siis see jällegi muudab andmed vähem väärtuslikuks. Mingisuguseid üheseid vastuseid mul nendele küsimustele ei ole, aga et umbes selliste tõlgenduste üle ma olen kuulnud, et see arutelu käib. Ja siis ma tahaksin tuua erisused avatud ja suletud mudelite vahel, et lihtsustatult öeldes siis suletud mudelid on tavaliselt kommertsteenused, kus siis kasutaja saab ligipääsu mudelile, aga mitte, ta ei saa seda mudelit nagu endale, ta ei saa seda kuskilt alla laadida. Ja avatud mudelite puhul siis avaldatakse ka mudel koos kaaludega ning põhimõtteliselt igaüks võib selle endale alla laadida, edasi arendada, oma süsteemides kasutada vastavalt litsentsi tingimustele siis. Aga ka nendes õiguslikes aruteludes ma olen aru saanud, et keskendutakse pigem just nendele suurtele tehnoloogiaettevõtetele. Et just eelmisel nädalal mul õnnestus osaleda akadeemiliste õigusteadlaste konverentsil, kus need teemad olid vestluste ja arutelude keskpunktis ja ka seal keskendus see kõik just sellistele kommertsmudelitele, just OpenAI, Anthropic, Google. Ja see on väga arusaadav, sest et just nende mudelid on kõige nähtavamad ja nende tegevus mõjutab kõige rohkem inimesi, aga samas on veel terve hulk keelemudeleid, et see ei ole ainult, et ainult suured tehnoloogiahiiud arendavad keelemudeleid, et neid samu andmetega seotud küsimusi peavad lahendama siis ka ülikoolid, teadlased, väikeste keelte tehnoloogia arendajad ja muud avatud mudelite loojad. Ja võib-olla nende suletud kommertsmudelite puhul tundub olukord esmapilgul võib-olla natukene lihtsam, et kui ettevõte arendab toodet, mille eesmärk on teenida kasumit, või ühel hetkel vähemalt, et siis on üsna loomulik võib-olla eeldada, et võib-olla siis autorid peaksid saama oma teoste kasutamise eest tasu. Aga avatud mudelite puhul on see keerulisem, et sageli arendatakse neid avaliku raha eest siis teadustöö raameseks ja võib-olla selle mudeli arendaja enda eesmärk ei ole kasumi teenimine, raha teenimine, vaid näiteks mõne keele, näiteks eesti keele, tehnoloogilise võimekuse parandamine, teadustulemuste avalik jagamine loomulikult, aga võib-olla ka mingites piiratud aspektides alternatiivide loomine suurtele kommertssüsteemidele. Ja eriti just väiksemate keelte puhul see on eriti oluline, sest kui me jätame autoriõigusega kaitstud teosed täielikult kõrvale, siis võib see alles jääv keelematerjal olla liiga piiratud, et saavutada kõrget kvaliteeti. Et need just võib-olla see ilukirjandus või ajakirjandus ja muud autoriõigusega kaitstud tekstid võivad sisaldada väga olulist osa sellest keelelisest ja kultuurilisest teadmisest, mida me võib-olla tahaksime, et mudelid just teaksid. Ja siin tekib selline keeruline küsimus, et kui siis see teadlane kasutab seda seaduses ette nähtud andmekaeve erandit, treenib avaliku raha eest mudeli, teeb selle mudeli avalikult kättesaadavaks, et kas see on siis endiselt siis teadustöö tulemus või mida tohibki ainult sellena vaadata või see on midagi muud. Ja kui vastus on, et sellist mudelit tohib kasutada ainult teadusuuringutes, siis on järgmine küsimus, et kuidas need väiksemad keeled siis peaksid üldse jõudma selle olukorrani, kus nende jaoks arendatud tehnoloogia võib-olla leiab praktilist kasutust. Siis võiks öelda, et alternatiiv oleks, et küsiks luba siis kõigilt õiguste omanikelt või maksaks teoste kasutamise eest tasu
ja sellise väiksema keele puhul või ka teadustöö raames tehtud töö mõistes, siis see tähendaks sageli seda, et selle töö peaks siis jällegi kinni maksma avalik sektor ehk sisuliselt riik ise. Ja see siis praktikas võib muuta sellised projektid väga keeruliseks või ei tahaks öelda, et isegi võimatuks, aga keeruliseks. Et lihtsalt vastust ei ole, et ühelt poolt on selge, et mõistetav see soov kaitsta autorite õigusi ja teiselt poolt on siis ka kuidagi vaja teha nii, et need väiksemad keeled ei jääks nendest tehisintellekti süsteemidest tehnoloogiliselt maha. Siis üks lahendus, mida ka eelmisel nädalal juristide konverentsil kuulsin, oli see, et kasutaks siis sünteetilisi andmeid. Et miks ei ole vaja kasutada autoriõigusega kaitstud andmeid. Et see mõte võib tunduda üsna ahvatlev. Et siis me ju pääseme sellest, et kasutame siis tehislikult genereeritud andmeid. Samas seal kõigepealt on mingid tehnilised küsimused, et neid üldiselt ei saa nagu kasutada pärisandmete täieliku asendajana, et kui me kasutame ainult neid, siis tekib küsimus, et mis nende kvaliteet on, et kui hästi sellised andmed tegelikku keelekasutust ja mingisuguseid õigeid teadmisi esindavad, aga kui see tehniline aspekt praegu kõrvale jätta, et siis ega see algne küsimus autoriõiguste osas ei kao tegelikult ära. Sellepärast, et kust need sünteetilised andmed tulevad, siis üldiselt nad peaksid olema genereeritud mingi olemasoleva keelemudeli abil. Ja selleks, et need sünteetilised andmed oleksid siis päris andmetele sisuliselt kasutatav alternatiiv, siis peab see genereeriv mudel olema piisavalt hea. Ja see tähendab, et see küsimus nüüd autoriõiguse kaitses, see siis nihkub omakorda mudelile, mille abil need andmed on genereeritud. Ja praktikas sellele küsimusele ei ole tingimata väga lihtne vastata, sest et paljude kommertsmudelite puhul ei ole näiteks treeningandmete koostis avalik ja seetõttu ei ole võimalik täpselt hinnata, et milliseid andmeallikaid nende treenimisel kasutati. Võib eeldada, et kui me kommertsmudeli kasutamise eest maksame teenusepakkujale tasu, siis ehk kuidagi see tasu jõuab ka äkki mingiste autoriteni, kelle teoste alusel need mudelid on treenitud. Aga ega me ei tea, milline on olnud algsete autorite roll või kuidas on nende teoste kasutamine korraldatud. Lisaks veel tekivad järgmised küsimused, et paljude kommertsmudelite kasutustingimused tegelikult piiravad mudelite kasutamist konkureerivate süsteemide arendamiseks, et see omakorda tekitab küsimusi, et millistel tingimustel siis võib kommertsmudeli abil sünteetilisi andmeid genereerida ja neid seejärel kasutada uute mudelite treenimiseks. See ei tahaks kuidagi nagu mingit suurushullustust siin nagu välja näidata, aga põhimõtteliselt võib küsida, et kui eesmärk on luua mõne keele jaoks võimalikult hea avatud mudel, kas see on ka siis nagu konkurents kuidagi olemasolevatele kommertssüsteemidele? Mina ei tea sellele vastust, aga ma tahan nagu näidata, et need sünteetilised andmed tingimata ei kõrvalda neid algseid õiguslikke küsimusi, et võivad lihtsalt muuta need küsimused kaudsemaks ja siis lisavad veel mingisuguseid tõlgendamiskohti juurde. Et ma ei taha nende näidetega öelda, et kuidagi regulatsioonid oleksid valed või ebavajalikud, et see pigem nagu näitab, et siin nagu põrkuvad omavahel mitu täiesti mõistlikku eesmärki, et ühelt poolt me soovime ja kindlasti on vaja kaitsta autorite õigusi ja privaatsust ja teiselt poolt me soovime arendada tehnoloogiat, teha teadust ja tagada, et ka väiksemad keeled oleksid nendes tehisintellekti süsteemides esindatud. Ja ilmselt juristid töötavad edasi ja ka tehnoloogia arendajad töötavad edasi ja eks me siis näeme, kuhu see jõuab. Just. Ja kui ma nüüd seni rääkisin sellest, et mis tingimustel saab andmeid kasutada, et süsteeme arendada, siis regulatsioonide küsimus loomulikult sellega ei lõppe.
kui mudel on valmis treenitud, et siis tekib järgmine küsimus, et mis sellega siis nüüd teha võib. Ja vastus tegelikult sõltub suurel määral sellest, et kuidas mudelit kasutatakse, et sama keelemudel võib olla kasutuses näiteks klienditoesüsteemis, mingis haridusrakenduses, programmeerimisassistendis või tervishoiurakenduses ja see tehnoloogia võib olla väga sarnane, aga regulatiivsed nõuded võivad olla erinevad. Ja tervishoid on siin eriti huvitav näide, sest et seal võivad süsteemide soovitused mõjutada otseselt inimeste heaolu ja tervist. Ja üks valdkond, kus juba mõnda aega keelemudelite vastu tuntakse palju huvi, on vaimne tervis, sest et ühelt poolt on justkui nõudlus hästi suur, et see psühholoogilise abi vajadus kasvab ja spetsialiste napib ja siis need sellised vestlusvõimelised süsteemid tunduvad loomuliku lahendusena. Ja praegu on turul juba mitmeid rakendusi, mis lubavad siis aidata stressi, ärevuse, depressiivsete sümptomitega toime tulla, aga siin me kohtame sellist huvitavat vastuolu, et nende rakenduste turundusmaterjalides öeldakse, et süsteem aitab vaimset tervist parandada, aga kasutustingimustes rõhutatakse, et tegemist ei ole teraapiaga, see ei asenda tervishoiutöötajat ja see ei kujuta endast mitte mingisugust meditsiinilist teenust. Ja see vastuolu ei ole tõenäoliselt juhuslik, et see pigem nagu peegeldab pinget sellise innovatsiooni ja regulatsioonide vahel. Ja põhjus on selles, et tervishoius ei ole iga tehnoloogiline lahendus lihtsalt tarkvara. Et kui süsteemi eesmärk on aidata diagnoosida, ennetada või ravida mõnda terviseprobleemi, siis seda käsitletakse üldjuhul meditsiiniseadmena. Ja meditsiiniseade ei tähenda tingimata füüsilist seadet, vaid see võib olla ka tarkvara. Ja et see ei ole oluline, millest ta koosneb, vaid mis eesmärgil teda kasutatakse. Et kas siis vaimse tervise juturobot on meditsiiniseade, et kui neid nagu näiteid siin vaadata, et siis on see piir ei jookse seal kuidagi tehnoloogia enda järgi, et ühel hetkel seesama keelemudel võib olla käsitletav siis mingisuguse heaolu rakendusena ja teisel juhul võib ta hakata nagu lähenema sellisele meditsiiniseadme definitsioonile. Et oluline on nagu see, et milliseid väiteid just süsteemi eesmärgi ja mõju kohta esitatakse, et näiteks sellised väited nagu aitab mõtteid korrastada, toetab enesereflektsiooni, et see jääb siis selline heaolu toetavate rakenduste valdkonda, aga kui hakatakse väitma, et süsteem leevendab depressioonisümptomeid või ravib ärevushäiret, et siis on päris lähedal juba piiril, et see võib olla juba meditsiiniseade. Ja kui see süsteem siis on käsitletav meditsiiniseadmena, siis ei piisa enam sellest, et kasutajatele toode meeldib või et vestlus tundub kuidagi kasulik, et siis tuleks juba näidata, et kuidas see süsteem tegelikult töötab ja kas ta teeb seda, mida on lubatud. Ja keelemudelite puhul muutub see süsteemi toimimise tõendamine keerulisemaks, sest traditsioonilise tarkvara puhul on võimalik üsna täpselt kirjeldada, et milline väljund mingile sisendile järgneb, et keelemudelite puhul meil on olukord teistsugune, et väljundiks on vaba tekst ja sama küsimuse peale võib süsteem anda erinevaid vastuseid. Ja see tähendab, et nende võimalike väljundite hulk on väga suur ja neid ei ole võimalik kõiki ette defineerida või kuidagi läbi testida. Ja seega on küsimus, et kuidas siis saab selliseid süsteeme meditsiini seadmetena reguleerida. Et järelikult need regulatsioonid ei saa tugineda sellele, et süsteemi käitumine oleks täielikult ette kirjutatud. Ja praegu tundub, et sellisel regulatiivsel tasandil nii USA-s kui Euroopas nagu sellised arutelud toimuvad üha rohkem, mis siis keskenduvad võib-olla sellele, et mida siis tegelikult peaks nende süsteemide puhul hindama. Et pigem siis selliseid võib-olla kliinilises aspektis nagu olulisemaid aspekte, et kellele see süsteem on mõeldud, millistes olukordades seda kasutada saab, kui hästi see oma eesmärki täidab ning millised riskid selle kasutamisega kaasnevad, et siis teisisõnu tõenäoliselt
ka regulatsioonidesse tähelepanu hakkab nihkuma üksikutelt väljunditelt sellise süsteemi kogu kasutusele ja mõjule, et me ei saa võib-olla tehnoloogilise poole pealt nagu täpselt deterministlikult kõiki neid asju ära öelda, aga et me saame võib-olla tõendada just neid efektiivsust ja riske. Et kui meil oleks võimalik usaldusväärselt näidata, et mingi süsteem aitab näiteks kindlat tüüpi kasutajaid kindlates olukordades ja samal ajal on meil ka hinnatud võimalikud riskid, et siis põhimõtteliselt peaks olema võimalik neid süsteeme hinnata samamoodi nagu teisi tervisetehnoloogiaid. Et praktikas see küsimus ei ole lahendatud, et minu teada ei ole täna ei Euroopas ega Ameerika Ühendriikides kasutusel ühtegi keelemudelil või tehisintellektil põhinevat vaimse tervise rakendust, mis oleks läbinud selle meditsiiniseadmele omase regulatiivse protsessi. Et selle asemel siis ongi nii, et need arendajad positsioneerivad oma süsteeme heaolu toetavate rakendustena, mis siis võivad aidata enesereflektsioonis, stressi juhtimisel või mõtete korrastamisel, aga nad väldivad siis otseseid raviväiteid. Ja samas nagu tundub, et regulaatorid on hästi teadlikud, et need tehisintellektil põhinevad tervisetehnoloogiad ei mahu enam täielikult olemasolevatesse kategooriatesse ja otsitakse siis viise, kuidas hinnata neid süsteeme, mis genereerivad avatud tekstiväljundeid, võivad ajas muutuda ja mille käitumist ei saa kirjeldada nagu traditsioonilise tarkvara puhul. Ja ikkagi ka siis jääb veel alles terve rida lahtisi küsimusi, et esiteks, kus see piir siis on, et kas on heaolurakendus või meditsiiniseade. Meditsiiniseadet üldiselt võib kasutada siis, kui arst on selle välja kirjutanud või arst seda ise rakendab, et meditsiinitöötaja nagu järelevalve all, et kas näiteks sellist juturobotisüsteemi võiks kasutaja kasutada iseseisvalt või peaks see toimuma tervishoiutöötaja järelevalve all või kes vastutab olukorras, kui realiseerub mingi see risk, siis, mis võib-olla ei ole suur, aga et süsteem annab kahjuliku soovituse. Et need küsimused on nii tehnoloogilised ja õiguslikud, aga võib-olla ka natuke laiemad, et puudutavad seda, et kuidas me üldse mõistame nagu tervishoidu või professionaalset abi või vastutust olukorras, kus osa nendest ülesannetest võivad liikuda tarkvarale. Ja lõpetuseks ma tahaksin puudutada sellist küsimust, mis minu meelest võib lähiaastatel muutuda järjest olulisemaks, et seni ma olen rääkinud sellest, et milliseid andmeid kasutatakse keelemudelite treenimiseks, millistel tingimustel võib neid süsteeme kasutada sellises tundlikus valdkonnas nagu tervishoid, aga keelemudelite puhul on veel üks huvitav aspekt, et nimelt hakkab nende kasutamise käigus, mitte ei hakka, vaid juba tekib ja on tekkinud. Mulle tundub, et täiesti uued andmed, et selge on see, et sõltumata sellest, kuidas need tervishoiu ja meditsiiniseadmete regulatsioonide küsimused lõpuks lahenevad, inimesed kasutavad juba täna üldotstarbelisi juturoboteid väga erinevatel isiklikel eesmärkidel, arutavad nendega oma terviseprobleeme, vaimse tervise muresid, suhteid, tööalaseid dilemmasid, karjäärivalikuid, igapäevaseid otsuseid, mõnikord kasutatakse ka võib-olla info otsimiseks, mõnikord mõtete korrastamiseks, mõnikord lihtsalt vestluspartnerina, et kui inimene teeb seda näiteks mõned korrad, siis ei pruugi selles olla midagi erilist. Aga kui sama inimene kasutab sama süsteemi kuude kaupa, aastate kaupa, aastate jooksul, et siis hakkab sellest kogunema väga mahukas vestlusajalugu. Ja kui mõelda varasematele digitaalsetele süsteemidele, et see jutt, et meis kõigist on tohutu suur digitaalne jalajälg, et see ei ole midagi uut, aga need sellised varasemad süsteemid on kogunud peamiselt käitumisandmeid, et näiteks seda, et milliseid veebilehti inimene külastab või mida ta ostab või kus ta liigub või kuidas ta sotsiaalmeedias käitub.
et nad ka ütlevad väga palju inimese kohta, aga just nagu pigem sellist vaadeldavat käitumist, et need vestlusandmed tunduvad mulle mõnevõrra teistsugused, et need sisaldavad sellist mõtlemise jälgi või jälgi inimese siseelust, küsimusi, kahtlusi, eesmärke, hirme, plaane, argumente, arutluskäike. Et mulle tundub, et need on nagu hoopis teist tüüpi andmed, mida mitte kunagi varem sellisel digitaalsel kujul ei ole õnnestunud kuskile koguda. Ja kui inimene kasutab seda sama süsteemi aastaid, siis võib selle põhjal tekkida erakordselt detailne profiil tema siseelust, tema huvidest, teadmistest, probleemidest, eesmärkidest, väärtustest, mõttemustritest, tõenäoliselt ka tema otsustusstiilist, tugevustest, nõrkustest. Võimalik, et selle profiili alusel on võimalik anda isiksuse hinnang, kognitiivsete funktsioonide profiil ja mida iganes veel. Ja siit püstitakski veel ühe küsimuse võib-olla, et kas sellist andmestikku peaks käsitlema lihtsalt suure hulga üksikute vestluste summana või on see midagi kvalitatiivselt täiesti uut? Ma ei tea, kas keegi mõtleb selle peale, ma ei ole nagu näinud ausalt öeldes, ei teaduslikus valdkonnas ega regulatiivselt võib-olla on. Ja ma ei ole kindel, et meil on nagu päris selgeid mõisteid selle nähtuse kirjeldamiseks. Aga mulle tundub, et kui inimesed jätkavad keelemudelite kasutamist ja tõenäoliselt jätkavad, kui midagi drastilist ei juhtu samas tempos kui praegu, et siis see küsimus muutub järjest olulisemaks. Et kui ma seal ettekande alguses rääkisin keelemudelite arendamisest ja rakendamisest selliste olemasolevate regulatsioonide kontekstis, siis siin me jõuame võib-olla natukene teistsuguse küsimuseni, et võimalik, et osa tulevasi vaidlusi ei puuduta enam seda, et kuidas olemasolevaid regulatsioone rakendada, et võimalik, et selline keelemudelite pikaajaline kasutamine loob olukordi, mille jaoks meil ei olegi isegi veel välja kujunenud mõisteid või regulatiivseid raamistikke olemas. Ja sellega ma tahaksingi lõpetada. Aitäh kuulamast! Ma kasutan jälle selle esmase küsiõigust. See on mu õigus ja ma kavatsen seda kasutada. Sa rääkisid alguses väga palju just väikeriikide murest keeltemudelite puhul. Mul tuli kohe meelde, et aasta aega tagasi oli meil üks väga suur skandaal, võib-olla isegi nimetada, kui Justiits- ja Digiministeeriumil oli plaan anda Metale 4 miljardit sõna. Mäletad? Ma küll ei tea, kuhu see sai, vist ei jõutugi kokkuleppele, aga nüüd mul tekkiski see küsimus, et ühest küljest on meil mure, et mis me saab, meie kui väike riik, ja siis, kui me tegelikult tahame anda siis suurte keelemudelite, et nad saaksid õppida, siis tegelikult on ühiskonna vastuseis. Mu küsimus siit on, et kas meie oleme sellised skisofreenilised või ka teised väikeriigid ja suurriigid on täpselt samamoodi käituvad, et kui tuleb jutus, et me avalikult tahame anda kellelegi midagi kusagil, siis on põhimõtteline vastuseis. Ma ei nimetaks seda skisofreeniliseks, pigem ma saan aru, et see on mingi teema, mis ongi nagu vajabki väga põhjalikku läbirääkimist või läbiarutamist ja see võtab aega, et kui mõelda Eesti väikeste autorite peale, kes tõenäoliselt oma töid teevad, ei saa sellest mingit tasu, vaid teevad seda õhinapõhiselt, et siis on selge, et kui keegi ütleb, et me lihtsalt võtame teie teosed ja anname ära, et siis sealt tekib oodatav vastuseis. Aga see, mis puudutab suurtesse tehnoloogiaettevõtetesse, siis praegusel hetkel on seis selline, et suured tehnoloogiaettevõtted ei taha selliseid andmeid, millel on mingisugused autoriõiguse litsentsid, et isegi kui näiteks kuidagi siin näiteks mingisugune konsensus tekiks, et jah, võiks anda, siis võib juhtuda, et tehnoloogiaettevõtted, et me ei taha teie andmeid, kui seal on mingisugused litsentsitingimused küljes. Me tahame ainult andmeid, millel ei ole mitte mingisuguseid piiranguid,
mitte mingisugust jama pärast ei tuleks. Et siin on nagu see vastuolu, et ühed ei taha, teised tahavad, et meie näiteks tahame, meil oleks need andmed väga väärtuslikud, meil on väga keeruline neid saada ju selle sama asjaolu pärast, et need vestlused juristide vahel kestavad ja kestavad. Ja sest et see peamine kartus on see, et aga mis siis, kui suured tehnoloogiaettevõtted saavad ja kuidas nad meid ära kasutavad, ja siis teisest küljest tehnoloogiaettevõtted tegelikult ei tahagi, et need on lokaalsed arendajad, kes tahavad. Ehk siis, kui ma lihtsalt korraks mõtlen, et siis tegelikult avaandmeid on meil väga palju. Et kui me räägime suurtest metadest, Amazonidest, tegelikult keelemudel õppeks kasutada andmeid, sõnu, tegelikult on väga palju. On ju nii? Ja ma saan aru, et kui me räägime väikeriikidest, siis seal pigem on probleem see, kus ei olegi neid veebiväljaanded, ei ole neid foorumeid, puudub igasugune selle konkreetses keeles, siis ütleme see keeledomeen, mida keegi saab üldse kasutada. Kas sa pidasid neid väikeriikide all silmas või ka Eesti oli siin väikeriik? Ka Eesti on siin tegelikult ikkagi suhteliselt väikeriik ja Eestis veebiandmeid on, eks, aga seal on tegelikult see hall ala päris suur, sellepärast et ka veebi toodavad mingid inimesed, kellel võivad olla autoriõigused ja seda enam, mis puutuvad näiteks sellisema kõrgema kvaliteediga veebitekstidesse, nagu näiteks ajaleheartiklid või ajakirjaartiklid, et isegi kui need on kuidagi mitte maksumüüri taga, nendel teostel on autorid, et neid ka ei saa lihtsalt niisama nagu võtta justkui. Ja võib-olla need veebiandmed, mis on avalikult kättesaadavamad, ei ole jällegi nii kõrge kvaliteediga, et ainult nende pealt nagu mudelit treenida. Aga nüüd ma näen, et saalist on juba käed püsti. Palun mikrofoni. Aitäh, Kairit. Mulle tundub kogu selles tehnoloogia arengus tegelikult on, parandal mind, kui ma eksin, aga mulle tundub, et me nagu kuidagi me liigume sinna monopoliseerumise suunda ja kõik väikesed jäävad kõrvale ja me tegelikult monopoliseerime need suured mudelid, sest nemad suudavad, ignoreerivad mingeid asju, peidavad, mis iganes, teevad oma legaalse poole korda ja me väikesed ei suuda kunagi seda enam teha. Et Euroopa reguleerib ennast ju tegelikult mängust välja ja see vastupidine efekt tuleb, et just ainult suured suudavad ellu jääda. Ma ei tea, ma tuleviku ennustusi ei teeks, et see trend nagu sinna suunas paistab küll, aga teisest küljest, kui kohe liiga kiirelt nagu lusikas nurka visata ja öelda, et kuna tõenäoliselt ei ole mõtet teha, et siis me ei teegi, siis see stsenaarium realiseerub nagu tõenäolisemalt. Et kui raskustest hoolimata ikkagi teha neid lokaalseid pingutusi, siis võib ühel hetkel selguda, et ma ei tea, fantaseerime, et juhtub selline olukord, et mingil põhjusel mingid välisühendused kaovad või ei ole nii hästi kättesaadavad ja siis need tehnoloogiahiiud seal kuskil USA-s võivad oma teenust pakkuda, aga kui nad ei ole siin kättesaadavad, siis ei ole nendega midagi teha ja siis võib olla mingisugused lokaalsed mudelid, mida siis on nagu, mis ei ole kuidagi olulised varem olnud, aga on siiski saavutanud mingi tasemed mingiteks olulisteks ülesanneteks on piisavalt head, et siis nad on võib-olla väga head tehti. Väga head seda ressurssi ja pingutust sinna pandi. Mu küsimuse teravik ei olnud selles kohas. Loomulikult ma tean, et autonoomse iseseisvus, suveräänsus on oluline, aga just see regulatsioonid viivad kuidagi vastupidise efektini, kui mida me tahame. Euroopas on kindlasti, mulle tundub ka on keerulisem, et kui USAs on sul on üks tehnoloogia ettevõte, mis on enam-vähem sama suur kui nagu, ma ei tea, Euroopas mingid teadlaste rakukesed kokku panna, et kindlasti on jah, USAs, Hiinas neid asju teha lihtsam. Et ma ei tea, kas sellest võib nagu kindlalt teha selle ennustuse, et Euroopa ei nagu jõuagi mitte kuskile, ma ei tea, aga raskem on oluliselt, raskem on kindlasti. Jah. Kas meil on teisi küsimusi? Et mulle meeldis see küsimus, sest see läks täpselt sinna regulatsioonide piirimaile, ehk siis innovatsioon
ja regulatsioonid, et kus maad see siis jookseb. Aga ma näen taga või seal keskel tõusis üks käsi, palun viime mikrofoni. Aitäh huvitava ettekande eest. Mul on ka selle regulatsiooni teema juurde, mul tekkis selline mõte, et muusika kasutamises on kuidagi saadud käima selline üldisem raamleping, et autorid kirjutavad muusikat, interpretid esitavad ja siis ilma iga autoriga eraldi või isegi ilma iga muusikakirjustusega eraldi lepingut tegemata raadiotel on õigus autoritasude maksmisega seda muusikat mängida kõigile. Et kas selle teksti kasutamise juures ei saaks mingit sellist mudelit aluseks võtta ja kas te olete kohanud, et keegi kuskil on rääkinud või kirjutanud või mõelnud selles suunas midagi? See on väga huvitav mõte. Mina ei ole jurist, eks ole, et nende regulatsioonidega neid välja töötada, see ei ole minu töö ja see mõte ei ole mulle ka pähe tulnud, aga ma ei ole ka kuulnud ausalt öeldes, et ma ei saa öelda, et ma kogu aeg mingites juristide seltskondades ringi liigun, aga vahel ikkagi ka selle oma projektiga seoses ikkagi neid arutelusid on ja ka üldisemad, et kuidas see asi peaks olema võib-olla reguleeritud ja mingit sellist ideed ma ei ole küll kuulnud veel. Ma ei saa öelda, et seda võib-olla kuskil ei arutata, või mingid sellised ideed ei oleks õhus, aga võib-olla ka siin saalis on mõni jurist, kellele see, kes võtab sellest mõttest kinni, ma ei tea. Kui palju meil on juriste siin saalis üldse võib-olla? Tõstke julgelt käsi. Tundub, et näed, mõned on ikkagi. Mõned on. Jätke meelde. Ja nii, kas meil on veel küsimusi? Kui ei ole, siis aitäh, väga hea ettekanne. Aitäh.